Nyob zoo, hnub no kuv yog Xeem Muas rov qab los ntsib peb cov nam cov txwv rau saum fuab saum cua ib zaj ntxiv lawm. Hnub no kuv yuav los thaam txug lub xu npus ntawm nuav, tab sis ua ntej nuav kuv yuav thaam txug has tas koj puas yog ib tug tuab neeg kws taam sim nuav koj taab tom txhawj xeeb txug ntawm koj lub ntsej muag xws le tas ua pob ntxaus lossis hav hav, koj puas yog taab tom muaj txuj kev txhawj xeeb txug le ntawd? Txuj kev txhawj xeeb ntawm nuav tshwm sim rua ntawm peb cov quas puj, peb cov quas yawg txhua txhua leej yuav xaiv tsis tau txuj kev. Yog le ntawd txuj kev txhawj xeeb kws ntawm koj lub ntsej muag xws le tas cov tawv nqaj qhuav qhuav lossis nkig nkig, lossis koj cov tawv nqaj nwg txoom ua ib pawg ib pawg hab hav heev heev, lossis yog ua kav txhaab los ua tej kaug nqaj kws nwg tshwm sim nyob rua ntawm yug lub ntsej muag yug tsis nyam, ua rua yug cov tawv nqaj kws nwg ua pob ntxaus ntawd nwg ca le txhaws lawm es ua tej lub pob ntxaus luj luj, koj txhawj xeeb txug txuj kev txom nyem sab le nuav. Hnub nuav thaum koj nov kuv dlaim video nuav lawm, vaam hab ca sab tas lub xu npus ntawm nuav nwg yuav paab tau rua koj. Yog le ntawd hnub nuav lub xu npus ntawm nuav yuav paab tau tiv thaiv rua koj cov kaab laug kaab txoom xws le kws puam taab kuv has txug nuav, koj xob txhawj xeeb txug, vim yog ntawm lub xu npus ntawm nuav yuav muaj tsib yaam coj lug sib tim. Yog le ntawd kuv yuav lug thaam txuas ntxwv has tas yaam ib, vitamin B5 paab rua peb cov tawv nqaj ntawm lub ntsej muag ntawd nwg zoo tuaj, hab tsis taag le ntawd lawm los nwg tseem tiv thaiv ntawm txuj kev kws muaj cov pob ntxaus ntawd, nwg yuav tiv thaiv kom txhob muaj ntau heev hab nwg tseem yuav paab ua kom peb lub ntsej muag ntawd tsis txhob qhuav qhuav es yuav yog ib qhov kws zoo tshaaj plawg ntawm tug vitamin B5 es nwg yuav rov qaab lug paab rua peb cov tawv nqaj. Yog le ntawd neb kuv yuav lug thaam txug ntawm tug niacinamide ntawd nwg yuav paab kom peb lub ntsej muag txhob yog ib lub ntsej muag phob phob hab txhob ua cov kaab laug kaab txoom hab nwg tseem paab ua kom peb cov tawv nqaj nwg ndlaug ndlaug, hab nwg tseem paab ua kom peb cov tawv nqaj txhob muaj muaj tsoj, txhob yog ib cov tawv nqaj kws nwg yog tshwm pob ntxaus sai sai hab nwg tseem paab tiv thaiv kom txhob yog cov kws tawm pob sai sai. Ntawd yog ib qhov kws tshwj xeeb heev es yuav lug paab tiv thaiv rua ntawm peb cov tawv nqaj ntawm lub ntsej muag nwg zoo tuaj. Yog le ntawd peb rov qaab lug saib txug ntawm vitamin E, nwg yuav paab tiv thaiv rua kom peb cov tawv nqaj nwg zoo, hab tseem tiv thaiv kom tshaav ntuj tuaj los txhob kub kub heev es ua rua peb lub ntsej muag txhob laug sai sai, tseem tiv thaiv tau hab tseem paab rua kom peb cov tawv nqaj nwg muaj zug tuaj. Cov hlaab ntshaav ntawm huv qaab yog ib cov hlaab ntshaav kws muaj zug hab tseem yog ib qhov kws txhob ua cov tawv nqaj nwg kub kub nyiab tuaj. Yog le ntawd qhov txaj ntswg lug ntawm vitamin E ib tug kws tshwj xeeb heev le. Yog le ntawd ntawm tug vitamin C, nwg tseem paab tau xws le tas tiv thaiv kaab laug kaab txoom, thaiv kev kws ceeb laug tau zoo heev hab tseem muaj qhov kws nwg yuav lug paab txhaab yug cov txoj ntxhaa kom nwg zoo tuaj es thaum kws koj moog ntswb kev txawv txaav tom fuab cua los yug cov tawv nqaj ntawd tsis hloov pauv sai. Hab tsis taag le ntawd lawm, yog ib qhov kws tshwj xeeb kws peb cov tawv nqaj yuav tsum tau txais ntawm cov vitamin C ntawd, yog qhov kws koj yuav tsum tau lug soj ntsuam koj tug kheej. Ib qho txaj ntswg txuas ntxwv yog tug collagen. Feem ntau peb tsis tau paub txug ntawm tug collagen. Tug collagen nuav yog thaum koj tau coj lug ntxuav muag lawm yuav ua rua koj cov tawv nqaj nwg rov qaab sawv lug zoo le qub sai hab nwg tseem tiv thaiv cov kaab laug kaab txoom kom txhob muaj ntau ntau. Yog le ntawd nwg yuav paab ua rua kom peb tej tawv nqaj ntawd nwg yuav rov qaab zoo tuaj. Es ntawm tug vitamin C yuav hum rua ntawm cov tuab neeg laug tuab neeg hluas huv tib si le, es yuav paab txav koj cov teeb meem kws koj muaj txuj kev txhawj xeeb le ntawm nuav. Yog le ntawd nub nua yog koj taab tom muaj txuj kev txhawj xeeb txug ntawm cov ntsej muag es koj tsis fem saib av le lawm no los xob ua sab dleb txaav zog lug swv lub xab npum kub ntawm nuav. Lub xab npum kub ntawm nuav nwg yuav ntxuav rua koj lub ntsej muag dlawb mog zoo nkauj tuaj. Yog le ntawd koj ntxuav ua tshais ua mo xwb tes koj lub ntsej muag yuav zoo tuaj lawm, koj cov hav yuav pluj zuj zus tuaj lawm. Es hnub no kuv yog Xeem Muas lug ntsib peb le nuav lawm xwb, es kom peb txhua leej txhua tug ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dlua, ua tsaug ntau ntau.